Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn nou pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou koz size lar avek bann restriksyon ki'n retire. Artis avek tou form lar i kapab aprezan repran zot travay a plen tan. E pandan sa mwan Sesel i osi akey Biennale ki'n fer dernyen fwa, nou a rapel, an 2017. Ki pe arive dan sa sekter? Pour nou konn plis, en tre gran plezir pour mwan akey Sef Egzekitif pour Nasyonal pour Lar e Craft. Anfet, in ganny en nouvo non avek bann sanzman ki'n arive, sa, Msye Jimmy Savy. Msye Savy, bonswar, i en plezir. Mon konnen ou tre okipe, alors mersi bokou pour fer letan pour vin dan Tet a Tet. Bonswar. Bonswar, i en plezir pour mwan vini. En size ki, parey mon pe dir, tre, tre enteresan. La, apre restriksyon COVID-19, mon konnen i annan serten restriksyon ki ti pe anpes serten artis performe, fer zot form lar, me keksoz pe repran dousman, dousman. Konman eski ou pe vwar sa tranzisyon? Premyerman, mon tre kontan ki nou pe tourn dan normal, pa en nouvo normal, me nou normalite. Akoz pour dan sa dernyen 3 an, bann artis in pas dan en pake difikilte. E bon, pe zot in pa'n konnen mannyer pour fer, met en ek en, mannyer pour met, parey nou dir, dipen lo latab. E la mon pe koz sirtou bann artis, bann mizisyen. Me osi bann lezot form lar, sirtou bann lar ki zot depan, bann ki depan lo la. Akoz dan bann artis, sirtou performing artist, dan diferan kategori, i annan bann dimoun ki travay zis lar, sa ki zot gannyen. Sa nou apel bann profesyonnel. Apre, i annan bann dimoun ki semi-profesyonnel, zot annan travay lazournen, me apre zot perform. Me selman, sa perform yo, sa bout ki zot perform sa osi, ed zot pour pey zot bann det. Apre, i annan bann dimoun parey mwan, ki travay, selman apre nou ti fer li lwazir, nou pa ti neseserman fer li konman en metye. E dan tou form lar, lar vizyel, COVID ti en sitiasyon vreman problenm, akoz sa sekter ti aret net, konpletman stop, stand still, en sel kou. Ou konnen, mazin an Mars 2020, dezyenm semenn Mars 2020, COVID i konmanse, premye ka, dezyenm ka Sesel, apre sa en zour i dir nou pe arete, apartir Lendi, Mardi, nou lockdown, tou aktivite i arete. En sel kou tou dimoun i ganny, ou le, zot pri off guard, ou gard sa. Sa problenm. Me anmenmtan osi, nou bezwen get li dan son fason pozitif osi. Artis, apre ki zot in sey, zot osi sey debrouye, sa bann asistans pe donnen. Zot, apre bann artis, nou war en lot devlopman ki'n konmanse. Artis in konmans kree. Kantite nouvo lanmizik, kantite nouvo santer, kantite nouvo painting, all over the world, koneksyon, through bann, konman i fasil, avek medya sosyal, tou dimoun i konekte, bann digital platform, e dimoun in konmans kree sort kalite keksoz, e anmenmtan, mon war konman en preparasyon pour sa normal ki pe vini. Bon, ou'n dir mwan pour dir la, nou'n ariv en moman kot in pe ouver, be mon war in ouver, artis in vit. Tro vit, en? Vit pour bouze. E la in ouver, i annan bokou debousman, i annan kantite performans, waw, waw, menm ou kapab tann lo radyo, televizyon menm. E bann ki anvi debrouye, ki ti prepar zot sa lepok, la zot leta aprezan pour zot debrouye. E i annan bokou legzibisyon ki pe ouver, pe fer, i annan bokou performans ki pe fer. Toulezour i annan performans, bann lotel i ouver, e so i annan debousman ki bann artis aprezan ase kapab, si ou le, refer bann bout ki zot ti'n perdi, rekonmans ankor, e konmans vit osi. E nou akeyir sa kantite nou dan Konsey Nasyonal pour Lar, e nou pare pour travay avek bann dimoun aprezan ki annan bann proze, pour zot fer zot bann proze. Me selman fodre toultan, e nou bezwen fran, ou annan en proze, i pa vedir ou annan en lide, ou vin latab NAC, ou dir NAC fer ou lide. Ou bezwen osi debrouye, ou rod bann fasilite, ou rod bann fason, sey debrouy finansman. Apre nou met sa lot bout ki pou kapab pous ou donn bann sipor. E la nou tonm lo, nou pe fer Biennale. Biennale, sa Biennale ki nou pou fer, ki nou pe al fer la, ti pou fer an Avril 2020. Ti reste zis 3 semenn la. Avan i konmanse. Avan i konmanse. Ti annan travay la, ki ti'n fini ariv Sesel. Ti annan artis ki ti fini book zot tiket. Akoz Biennale, i annan dimoun i krwar Biennale nou pey pour bann artis ki vini, non. Sa bann artis, zot fer zot debrouy, zot pey zot tiket avyon, zot pey zot lotel. So i en biznes tou pour bann lendistri touristik, lendistri artizanal, tou lendistri ki annan, akoz ler zot Sesel, zot pran car hire, zot al excursion, zot fer tou bann keksoz ki, apard travay la ki fer. Me An plis, zot annan platform o nivo ki zot pran par, akoz Biennale osi en konpetisyon. En konpetisyon, an menm tan, i en legzibisyon kot tou dimoun dan diferan pei lemonn i kapab melanz ansanm. E atraver sa, nou bann artis, zot kapab mezir zot nivo. Zot kapab kolabore, zot kapab partaz bann lekspresyon. I annan kantite soz ki devlope dan tou kote. E nou, ler sa ti arete an 2020, nou pa'n give up. Pa les lebra tonbe. Nou pa les lebra tonbe. E koumsa, keksoz ki nou ti apel, nou ti donn sa term an 2018, Lost and Found. Apre 2020, ti annan, tre apropriye, la, tre apropriye. Apre sa, nou ti perdi nou Biennale 2020. Me la, nou'n ganny keksoz pli for ankor, pli gro. Nou ti annan an tou apepre 66, 70 artis enternasyonal ki ti anvi vini. Me selman nou'n fer bann, nou apel sa bann due diligence, nou'n gete, nou'n swazir omwen 25 zot ki'n vini. La, 25, i annan tou zot travay, selman i annan en douzenn ki'n vin Sesel zot menm. OK. E en travay merveye, i enn petet bann pli gro egzibisyon ki nou'n zanmen fer i Sesel, e i lanse Dimans. E se sa ki petet mon krwar lespri en pti pe la, nou'n travay en kantite, e mon ekspekte ki en pe fatige. En pe fatige, vwala. Msye Savy, i enteresan akoz tou keksoz pe repran avek klima ekonomik ki pa neseserman bon. Nou konnen larzan, parey nou pe dir, larzan i rar. E eski bann artis pou pe kapab vann sa kantite pour zot ganny zot reveni? E an menm tan, tranzisyon ki pe arive dan konsey li menm, Konsey Nasyonal pour Lar, ki prezan i osi pe repran, i pe refer. Pa bokou letan ou osi ou'n vin sef egzekitif, e la i annan Craft ki'n azoute lo ou. Ki mannyer en pti pe travay lo sa kote i ete? Non, mon a pran kout nou avan. Mwan, non, i annan en pe letan. Bon, mon sef egzekitif, me selman la i annan en nouvo kalite direksyon ki nou pe fer. Nouvo lelan. Nouvo lelan. Craft in vin kot mwan, lartizana in vin kot mwan, me selman mon bezwen eksplike byen. Lartizana in vin kot mwan lo son fason devlopman. Akoz dernyen dimoun pa tro konpran sa, tou bann lorganizasyon. I annan SA ki pe travay lo, parey ti pe fer, lo fer sir ki bann pti biznes, tou pti biznes ek lartizana, ek lartistik i prospere, i progrese. Apre, i annan en nouvo seksyon ki'n kree ki apel Creative Seychelles. I dan nou lenstiti li sa. Li, i ranplas SINEA. E son louvraz se pour fer sir ki nou anmenn lar lo en lot nivo aprezan. So, nou, nou devlope, nou, nou rod larelev. NACC, Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizanal, nou sipoze rod larelev, nou. La ki pe ouver, nou sipoze al dan distrik, ki bann talan i annan. Akoz nou talan, ou bezwen toultan pe rerode, i annan ki pe leve, nou apel sa bann emerging talents. Ou bezwen rode. Akoz bann ki pe pli vye, i pe ale apre, i pou sorti ladan. Ou bezwen bann nouvo dimoun ki vin ladan. E nou, si ou le, nou dan menm ankadre sa. Nou filtre en pe partou. Nou en manm EXIA, nou travay avek liniversite, nou travay avek bann distrik, konmsi nou sey fer sa bann keksoz koumsa. Me ki ou pou dir lo kritik ki sa melanze la, sa vin ansanm, pa pe marse? Zot pa ankor ganny li byen. Me ki mannyer i pou marse dan sfors, i napa ni menm en an. Ou bezwen donn li letan pour li kapab gel. Mwan, mon krwar i annan son filozofi par deryer li. Mon pran, in pran mwan en pe letan, fransman, pour konpran from en minister pour en lenstiti. Me selman, ler mon pe get sa ki pe pase, mon krwar pour dir i pou marse. I pou marse. Si nou tou nou donn zefor. Napa keksoz pa pou marse si dimoun pa donn zefor. I bezwen zefor dimoun, i bezwen linite dimoun, i bezwen travay dir e disiplin pour fer keksoz marse. E si nou annan bann eleman ki nou anvi fer keksoz arive, i pou arive. E nou, par egzanp, nou konnen pour dir nou annan en defi, nou annan en challenge pour fer, pour sey bouz craft, nou konsantre ladan. Me bann lezot domenn, mon krwar, i annan en bon debousman. I annan en bon group artis ki, par egzanp, in al Expo. En bon group. Depi dan tou domenn, en dimoun i tant pour krwar zis mizisyen ki'n al Expo, e swa zis menm mizisyen ki'n al Expo, i pa neseserman vre sa. Dezyenmman, i annan fashion. Par egzanp, Tele Agency ti fer son fashion laba. I annan group prive ki'n debrouye, mon mazin Ben Relation, zot ti fer zot, ek TLC, zot ti al lo zot menm. I annan en group madanm ki ti fer legzibisyon laba, e ki ti annan Christine Chetty, ki ti lead that team. I annan kantite keksoz ki pase, ki'n bon pour nou. E nou konmans war rezilta bann keksoz. Nou konmans war rezilta. E si ozordi Sesel, nou fer en bienal, sa pti kapital Sesel, lwen, lwen, lwen avek tou dimoun, en, ou war kantite pei, 19 pei pe partisip ladan, e dimoun parey pou peye pou vin la, i bezwen progrese, progre pati. I napa lot mo pou dir li. Ou konpran? Wi, selman toultan i annan sa bann kritik, mon bezwen demann ou, ou konnen, nou kree nou bann lanpir, toultan nou vwar menm dimoun ki pe fer menm keksoz, nou pa donn sans lezot dimoun, e dan lar, tanzantan i annan sa bann kritik. I pou toultan annan sa. Sa, si nou anvi konmsi sey lager ek sa, nou pa pou succeed. Nou bezwen mazin pozitiv ki negativ. Personn pa pe kree son lanpir. Si dimoun ki anvi travay, i vin devan, i pous son travay. E sa i partou. Menm bann bokou pei pli gro ki nou, ou pou war toultan i annan dimoun ki toultan pe pase, lo later Lafrik, lo, be akoz se bann dimoun i determinen, i pouse. Annou pran bann dimoun ki pa neseserman nou ede, me selman toultan i war la. Annou pran en dimoun, par egzanp, Joseph Sinon. Dimoun i annan sakenn son lopinyon lo li, me selman i en boug ki pouse, so i pous son lekor pou fer li. Mon pe ekout bann dimoun parey Joseph, mon ekout Verna. I war pou dir pou bann komedi, i pouse, i determinen, i fer bouze, e mon pa konnen en zour ki Verna vin kot nou pou demann nou en lasistans. Me selman i still make it. I fer son travay konman MC dan weekend, i debrouye. I annan bann lezot ki'n la, ki'n fer kree zot non, aprezan nou pran bann dimoun, bann profesyonnel parey Jean-Marc, Patrick, Elijah, Mercenaire. Tou bann dimoun ki zenn, ou en pti pe pli vye, me tou bann dimoun i debrouye, ou annan bann dimoun dan lezot form la. Lemade, Georges Camille, tou sa bann dimoun, Nigel Henry, pa krwar lavi fasil pour bann dimoun. James Agricole, i annan en kantite zot, Alexis. Me i bann personalite enteresan, ki zot osi, zot annan zot defi, me zot reste pozitiv. E nou, si zot vini, nou pous zot. E osi, i annan bann kantite bann vreman zenn artis ki pe konmanse, ki vin rod bann sipor, i annan bann studio, i annan dimoun pour lekipman, i annan en ta keksoz ki arive par deryer lasenn. Nou la, nou. I annan kantite, i annan laprev tanzib ki mon kapab montre ou pour dir kantite dimoun ki'n pase dan en fason ou en lot. Parski i enportan ki dimoun i dir toultan menm dimoun. Be si mon montre ou over 5 an dimoun ki'n ganny ede, eski vreman toultan menm dimoun? Oke, menm bann levennman ki nou'n ale dernyen la, i annan kat, mon krwar i annan kat performans ki'n fer Dubai, apard sa enn ki, konmsi ki annan en laspe Leta ladan, apard sa enn ki Relation ti fer avek Terry. Be i annan, i vre, i annan serten figir ki'n al de ou trwa fwa, me toultan i annan sanzman dan line-up, i annan manrmay sorti Praslin ki'n vini, i annan manrmay ki pli zenn, bokou pli zenn ki'n melanz ek sa bann. I annan danser, i annan 22 ou 23 danser ki'n ganny train serye, ki'n al sakenn son letap. Sakenn son letap. Konmsi. So, i annan en kantite dimoun ki la, ki pe, mon pa pe defann, i annan en kantite zot ki la, ki'n debrouye, ki'n kapab ganny en debousman. Par kont, i vre ki i annan bokou ankor pour nou fer. Bon, i annan bokou ankor pour fer. Nou bezwen rod, ou fek dir taler pour dir i difisil akoz finansyerman pei in pas dan difikilte, i napa kantite larzan deor, e bann landrwa kot nou tape pour ganny sponsor, zot osi, zot in pas, bann biznes in pas dan difikilte. So, zot napa kantite pour donnen. Me nou sey fer sa ki nou kapab, fer ek sa ki nou annan. Me selman, mon krwar, si pei i progres plis, i annan en pe plis larzan, la i en moman kot artis i kapab vreman bouze zot karyer. Zisteman, ki bann fasilite zot annan an se moman, zot ki ou dir ou pe koz lo zenn, pour zot pous sa bann zenn, pour promot zot, pour zot kapab bouze? Ki zot kapab fer? Eski sa bann zenn, akoz koze deor, dir, "Ah, nou napa sipor, nou napa soutyen, nou napa debousman." Ki zot fer, zot? Premyerman, nou, NAC, nou fer bann small grant. Ziska 25 000 roupi. Oh, yes, ou annan en lanvlop ki ou kapab servi dan en lannen, e apre serten moman, i fini. Nou en pti pe pli strik ki nou ti ete avan, akoz pa ti, i annan dimoun, premyerman, sa ki nou dir pour small, pour bann zenn artis, bokou fwa se bann etabli ki vin rode. Bokou fwa. Si mon donn ou lalis non pour gete, pour dir etabli. I annan bann artis etabli ki pa'n zanmen prepar zot, pa'n mazin ki pou arive a lavenir, e zot war zot dan serten difikilte ki zot pe pas, pe rod en gitar, pe rod en keksoz. Nou pa mind, me selman ou konpran, bann keksoz petet zot ti kapab, over the years, prepar zot ek sa. I annan ki napa gitar. I annan. I annan ki vin rode, San kritike, me selman an menm tan, nou bezwen kritike, nou ganny kritike, nou osi nou bezwen kritike de fason. Me selman an menm tan, nou ede nou kot nou kapab. Me selman nou ti a prefere pous bann larelev, bann ki vini. Me selman sa osi en lot problenm. Bann dimoun dan larelev, zot pa pe swiv sa ki pe pase. Zot kapab dir nou pa ganny led, nou la, me ou vin rod led, sa nimero 1. Dezyenmman, ler ou vin rod led, ou bezwen met an konformite avek sa lasistans ki ou pe gannyen, bann kondisyon. En grant ou pa rann, napa nanryen ki fer ou rann. Napa ni lentere, napa nanryen. En pti larzan ki donn ou, en proze ki ou anvi fer. Si ou anvi fer en CD, en CD pe kout ou 45 000 roupi, swa 60 000 roupi, swa 80 000 roupi. Ou vin NAC. NAC pou dir ou, be donn mwan ou depans. Premyerman, nou war pour dir studio i kout 15 000 roupi, 20 000 roupi. I anba sa 25 000 roupi. Nou pou rod en eleman la ki nou tonm dakor, ki nou peye ladan. E nou antann si donn larzan artis. Si donn dan lanmen avan. Dan lanmen. Donk transparan sa legzersis donn larzan, tre transparan. Wi, tre transparan. Ou kapab al lo website NAC la, ou kapab war ta ki'n ganny grant. Ou kapab call mwan demen, mon kapab anvoy kot ou lalis de ki'n ganny, konbyen in gannyen, kan i ti gannyen. OK. Konpran? Nou'n deza met lo zournal, tou dan zournal ki'n demann nou. Problenm se ki en ler ki arive, i annan artis pa le respekte bann kondisyon. Be ler ou al kot labank ou demann loan, avan ou sinyen pa respekte tou son kondisyon. E ou pa ni menm lir sa kantite keksoz ki met la, bann kontra, bann pti lekritir, ou pa ni konnen ki konbyen ou pe pay ou ladan. Se ler ou fini pran loan ki ou war aprezan 16 an, 7 an, ou pe peye menm, ou pe peye menm. Be, kot nou demann ou de, si ou en artis mizisyen, demann ou de keksoz. Si ou en artis performing art, demann ou de keksoz. Nou dir, donn nou lyrics. Ou lyrics, nou, si ou pe al fer en album, ou bezwen en lyrics. Ou bezwen en keksoz. Ou pe al dan studio pou al fer kwa? Ou bezwen en keksoz. I annan drwa ti pou demann ou en demo, swa pou dir ou, konmans rekorde, apre vin anmenn, nou ekoute. Nou demann ou lyrics pour de keksoz. Enn, zistifikasyon. De, nou bezwen fer sir NAC pa pe endorse keksoz ki negatif pour sosyete, akoz lanmizik, swa lar an zeneral, i kapab ganny servi de fason pozitiv, me i kapab menm fer kantite domaz osi. E nou pa kapab endorse sa, nou, larzan Leta ki nou pe donnen. Pa larzan Jimmy Savy sa, larzan Leta. Nou bezwen fer sir sa ki nou pe donnen, i pou annan benefis pour Leta in terms of mesaz, ekspresyon, zwa de viv. Ou konpran? Ou pa kapab vini, nou donn ou en grant, apre ou pe al maltret dimoun dan son sans, ou pe al senm laenn, ou pe al fer, ou konnen, i annan landrwa kot sa bann keksoz koumsa i kapab anmenn plis kantite tirbilans negativ tou. Zot kapab fer selman avek zot prop larzan, larzan NAC en lot zafer. Larzan NAC, nou get ou lyrics. Mwan, mon dan lemonn lanmizik, mon konnen en pe lyrics, si nou war ou lyrics i rezonnab, nou pa ni alter, nou pa ni sansire sa, en. Si nou gete, nou war pour dir ou lyrics i en lyrics pase byen. E rarman nou'n dir ki en artis sanz en lyrics, en. Rarman. Dezyenmman, rarman nou pa'n donn en artis. Me en artis kan i gannyen, lannen prosenn i vin rod ankor, ou pa kapab akoz ou annan ou kanmarad, en pti larzan ki nou rode, ou annan ou kanmarad osi ki bezwen gannyen lot fwa. Ou pa kapab toultan ou menm. I annan artis, ou donn li larzan, zanmen i fer sa ki fo fer ek larzan. I rod en fason pour li pa fer. Donn studio, i pas kot studio. E sa i annan problenm. So, i annan tou sa bann keksoz ki vini, sa bann defayans. Me selman mon pe dir en minimum dimoun ki fer sa. Mazorite bann artis i onnet, e mwan mon krwar artis, dimoun dir artis difisil, mwan mon dir artis sansib. OK? Bon, zot kapab nerve ek ou, zot kapab eksite, kapab dir bann keksoz, kapab menm kritik ou. Move kritik, si i annan dimoun ki ou kapab kritike toulezour, se artis. Mon krwar mon'n fini konmans fer breakfast ek sa toulezour, akoz toulezour mon gannyen, konpran? Konmsi, me selman i gou travay dan lemonn art, mon pou dir toultan, si mon'n la tou sa letan, tou mon lavi, i vedir i gou. E en konversasyon ek en group artis i toultan konfortab. Zis i neseser ki nou tir en pti sa eleman ipokrizi ladan. OK. Ou pa kapab pe koz ek mwan, nou pe byen, nou pe diskite, nou tonm dakor, apre kan ou sot lot kote, ou dir lot zafer. E ler i put ou off, me selman, mon krwar, apard sa, nou OK e nou pe esey ed zot. Sa i en eleman. Dezyenm eleman, si artis i pe rod sponsor, nou kapab fasilit li osi la. Nou, premyerman, nou donn en referans ki kapab al kot bann dimoun ki al rode. Dezyenmman, nou kapab, akoz si ou ganny larzan atraver serten bann sponsor, pa en biznes petet i pou donn 50 000 en artis, i annan son tax return. Si i annan keksoz ki annan pour fer avek artistik, e pa tro serman biznes, en, So, sa osi, i kapab gannyen, e i pas atraver nou. Nou fasilit bann artis. I senp, sa biznes, i met sa cheque lo NAC, swa lo Government of Seychelles. Pa cash. Pa cash, nou pa deal cash ditou, napa okenn zafer larzan cash ki pas kot nou. OK. Sa larzan i bank dan en kont, dan en account gouvernman. Sa artis li donn nou tou son detay, kot la nou deal zis avek transfers. OK. Napa zafer cheque, zafer isi, depi lepok COVID. So, i donn nou en account number e nou transfer. E ler la kot nou, ler artis i organize. Ler nou ti pe fer F4G, ler bann artis, nou ti ariv a bann moman, nou ti pe fer bann tranzaksyon koumsa, nou ti realize en artis pa'n zanmen prepar li. En artis napa ni menm bank account. Me si ou vin rod larzan ek NAC, e swa gouvernman, e swa avek sponsors, ou bezwen en bank account, ou bezwen en biznes, ou bezwen anrezistre ou osi tou en ler. Si ou le fer biznes, ou a dir mwan, bann zenn artis ki fek konmanse, napa en biznes, se en lot zafer. Me si ou etabli, ou pe perform profesyonnel, ou bezwen organiz ou. Konpran? Nou fer fasilite, nou diskite ek tou dimoun, nou sey lager ki sa taks ki vin lo artis i minim, me selman artis fodre i organiz li osi. So, this is the second facility. Apre nou fasilit artis ek tou keksoz ki vin kot nou. Si i le business card, i le ekrir en let, i le tou sa ki i bezwen, i kapab tap laport. Dan bann seksyon ki apel, ki dan bann seksyon Arts Development, Craft Development Section. Konnen bann seksyon ki nou kree, ou kapab vin kot sa bann dimoun e nou kapab ed ou. Apre nou ankouraz osi pour artis fer lasosyasyon. Selman la, keksoz in en pe pli difisil la. En bon pe lasosyasyon pe fermen. Akoz? I annan plizyer rezon. Premye rezon se ki en lasosyasyon i demanding sa. Senk dimoun i zwenn ansanm pour fer lasosyasyon mizisyen, par egzanp. Sa senk dimoun i vin meeting toulezour. Swa tou le semenn, pa toulezour, me tou le semenn. Zot sey al partou, zot sey tap laport. Zot sey, tou le semenn ki annan de group semenn ki vini, tou le sa ti la. Zot sey tap laport partou, sey rod lasistans. Me anmenmtan, zot bezwen bann sipor. Premyerman, ou bezwen kotizasyon pour fer zot going. Dezyenmman, sa apre serten letan, sirtou ler COVID ti la, ti difisil pour zot kapab fonksyonnen. E sa bann dimoun, zot pa ganny peye zot. Zot fer sa volonter. E ler zot fer volonter, avek sa ta kritik ki zot pe gannyen, ek sa bann sipor zot pa gannyen petet, apre serten moman, zot perdi kouraz. Enteresan, akoz mon rapel, pardon, zot menm, zot lo zot kote ti annan, en letan zot ti'n lans sa legzersis pour lanrezistreman artis, pour artis vin devan, vin deklar tou bann zafer. Ki mannyer in marse sa finalman? Wi, i annan de konteks. Nou, pandan lepok COVID, nou ti lans sa akoz pour nou kapab ed artis, Minister Finans ti anvi konn bann lenformasyon konkret. Ki sa boug i vreman en artis. Me pour li en artis, fodre anrezistre li somewhere. Me si en artis pe travay, i travay ladan, i bezwen en TIN, i bezwen en non. Konmsi ki i ganny peye, sa bann lenformasyon ti bezwen pour zot kapab ganny lasistans. Me in mars byen, konmsi bann, en bon pe artis in al anrezistre, vre, serten zot in, taks in tay ek zot pour enn de keksoz. Sa osi, mon krwar nou bezwen koz en pe lo la enn ler. Me selman pa pey taks? Artis i pey taks. I pey taks. Ki problenm? Non, la zot pe peye. Avan, ou konnen, apre serten lannen, kot serten deklarasyon ti ganny fer ki artis pa pey taks. Me sa i pa neseserman dan lalwa taks. I en deklarasyon petet prezidansyel, sa lepok, ki'n ganny fer petet Si ou anrezistre konman en biznes, si ou anrezistre dan en biznes, ou pe ganny, ou pe pran en larzan, then la, ou bezwen pey taks. Me selman artis, me i ti'n ganny fer, konmsi sa lepok, sa statement ki ti'n ganny fer pour artis, ti en keksoz konkret, ofisyel. Me selman dan lalwa taks i pa'n antre. Taks toultan in chase artis pour dir ou pa pe pey taks. E artis in toultan dir, be, in ganny dir laba pour dir artis pa pe pey taks. E apre serten moman, ki mon pa tro krwar, mon krwar ki nou bezwen en zour get ladan, artis pa ti anrezistre. Mon pa pe dir fodre peye. Mon dir, ou pa anrezistre kot licensing, konman parey en dokter i anrezistre. Konmsi tou dimoun i bezwen montre, this is my job. Nou bezwen fer la vin en keksoz ofisyel. OK, mon konpran ou. Mon antyerman konpran. Ou konpran? I pa en keksoz, sinon nou le fer creative industry. Nou bezwen konnen lekel ki dan sa zwe, lekel ki pa dan sa zwe. Lekel ki annan en license pour fer sa. Ou kapab drive en taxi si ou napa en license? Konpran? Akoz zot pa'n ganny zize, ou pe santi zot pa'n ganny zize lo sa nivo elev zot sekter. Wi, apre nou pa kapab bezwen annan en, e sa nou pa ganny petet larzan bokou, petet dan la, akoz nou napa en keksoz ofisyel ki dir pour dir sa i en lendistri, en lendistri vre, e i anmenn, i zener kantite larzan dan nou lendistri. Ben, dimoun i krwar ki annan bokou larzan, bann artis i ris. Pa neseserman, i kapab annan ki ris, mon pa konnen, me selman artis i bann dimoun ki struggle vre. E sa bann zafer kot pa pey, nou pa'n pey taks, swa nou pa'n ankadre byen de fason ofisyel, i fer zot ganny difikilte, zot dan problenm. Ler zot pa pe travay, ler zot perdi travay. Zot, ou konpran, i annan bann pa'n zanmen pey en pansyon, par egzanp, dan zot lavi. E ki arive. E kan se fer dan lemonn, pa Sesel, pran de ka lemonn, artis i mor mizer, vreman mizer. Zot pe travay lo la, nou anvi sa bann zafer i arete. Nou anvi artis i ganny ankadre byen, e ki tou sort keksoz i parey nenport ki travayer dan pei ki kontribye, e ki dimoun i get zot serye, akoz ou konnen, toultan dimoun, depi lekol, ou dir, mon vin artis. Paran i dir, non, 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 pa pou vin mizisyen. Kot ou pou ganny ou lavi ladan? Mon vin en pent, nou anvi tir sa persepsyon. En vye koze selman sa, Msye Xavier. Nou anvi tir sa persepsyon, nou anvi konnen pour dir en mizisyen, ouswa en pent, ouswa en poet, ouswa tou sa ki ou fer dan lar, i en keksoz ki annan valer, osi valer. E creative thinking. Artis bann dimoun entelizan. Me pour en boug desinen keksoz ki pe desinen, keksoz dan lespri pour tir li konman lekspresyon, ou met li tanzib, al get Biennale. Mon challenge tou dimoun al get Biennale, apre zot pou konnen ki annan lespri lartis. Kantite entelizan, tou ka entelizan. Pour en boug ekrir en sanson, bann artis ekrir en lyrics pour transform sa de fason tanzib, de fason reel, met li lo en CD, swa lo en, de fason platform digital, e nou tou nou ekout lanmizik toulezour. Selman nou pa pran bann dimoun serye. Me nou pti lanmizik. E sa, nou aret design sa bann zoli keksoz. Menm bann dimoun ki design bann keksoz, whatever, ki nou war partou, ki anmenn kouler. Whoever makes, ki'n fer lar, in fer labote. Mon pou retourn en pti pe lo sa, apre, parski nou bokou letan, en size vreman, vreman enteresan. Mon pou retourn en pti pe lo sa size ou pe koz larelev. En lot keksoz ki nou toultan dir, oli sa bann zenn marmay ki pe aprann zwe lanmizik, eski nou pe train sa bann marmay, nou annan larelev lo sa kote? Fransman, mon krwar ou annan en pwen serye, nou bezwen aksepte pour dir nou pa neseserman war tou larelev. I annan en pe problenm sa. Ou konnen kantite marmay ki sorti SCIADT tou le lannen. Nou pe rode, nou konmans fer statistik pour rode, me ki zot pe fer, eski zot pe fer lar, zot pe ganny zot bouse manze lo sa ki zot in al aprann, eski zot pe devlop plis? Mon pe koz mizisyen osi, en, sa ki zwe gitar, sa ki tou zafer, tou form la. Wi, wi, me i annan kantite marmay ki'n al dan ladans, ki'n train kot lekol, petet bann i fer zis pour plezir, me si nou'n train 100. Mon mazinen pour dir, OK, petet i ava annan kanmenm 40 a dir nou fer li plezir, mon anvi konn danse, mon anvi konn zwe lanmizik pour mwan. Me selman nou bezwen annan en pe ki nou war dan lendistri, nou bezwen war. E sirtou bann lenstriman ki nou war, i pli rar Sesel. Annou pran bann zwer vyolon, mon mazinen, mon pe kritik en pe mon lekor la, akoz resaman, lekol performans, ki apel NCP avan, in vin tonm anba NAC tre resaman. So, mon pa pou kapab dir mon annan rezilta. Me selman i bann kestyon nou bezwen pans lo la. Si over dan dernyen 10 an, konbyen dimoun nou'n train dan bann domenn? E ki sa bann dimoun pe fer? Get sa bann vye, mon pa dir vye, mon dir bann artis etabli, bann teachers ki ti la, ki nou konn zot, le Jerry Souris, la nou annan Daniel Ali, in mor, in pas away, pov dyab. I annan sa bann dimoun ki la. Be sa bann dimoun, ler zot pou ale, eski i annan bann nouvo ansenyan ki'n ganny train isi, ki pou kapab ranplas zot? Nou dir, annou fer, nou ganny kritike kantite, dir, fodre nou fer, nou anmenn la, desantraliz li, anmenn sa bann zafer dan distrik. Be nou bezwen dimoun pour fer sa. Oli sa bann dimoun ki nou'n train? E ler anmenn sa bann dimoun, pour al train sa bann dimoun, sa bann dimoun i bezwen ganny trete konman bann vre profesyonnel. Pa kapab zot en ti 500 roupi pour zot sirviv. Bezwen donn zot, bezwen rod en fason pour nou kapab soutenir zot, ki zot kapab, zot partaz sa ki zot annan dan bann distrik. Anfet, i annan travelling art dan bann lekol ki ti pe deroule avek Mize Nasyonal, i enteresan. I enteresan. Ou konnen lontan, nou koz lontan, ti annan bokou kiltir dan distrik, rapel? Mon ti ladan mwan osi, dan distrik Bel Air. Petet sa ki devret rekomanse, ouswa revini, e nou tou nou travay, akoz nou sel tim la, i pa zis Lenstiti Kiltir, DC osi lazenes, nou fek sinyen en partnership avek lazenes, i osi gouvernman lokal. Tou dimoun i annan en rol pour zwe. Me i osi distrik, e i osi paran, mon mazinen. Konmsi lafanmir, tou dimoun i annan en rol pour zwe ladan. Nou dir, nou get sa kantite dimoun ki lo sibstans. Sa gou, ti war menm kantite dimoun ki lo sibstans ki dan lar. Konmsi ti a opposite. Ben nou pei ti pou vin en pe zoli, kek kantite keksoz. Mon konnen i annan bann panse. E nou avek en kenzenn nou dan biro, nou pa kapab fer tou sa la. Nou bezwen tou lezot dimoun. Ou ava annan de dimoun, trwa dimoun ki travay konman bann desk officer, bann arts development officer. I annan distans zot pa pou kapab ale. Dimoun pa pou kapab esper mirak sorti kot NACC. I pou bezwen annan bann lezot lenerzi ki anmenn sa dinamizm. Msye Savy, pa reste nou bokou letan, mon annan en dernyen pti kestyon pour ou. I annan pour fer zisteman avek sa al devan, sa bann relev. Nou pe koz training, formasyon, debousman, ekspoze, e anmenmtan nou pe dir, konnen lo sa kote formasyon teknik osi pour bann dimoun. Wi, i annan bann ki pe fer devan, me selman lo sa kote par deryer. Donn nou en pti pe ki mannyer zot pou travay lo la. So, laspe teknik, li ankor pli difisil ankor, akoz nou annan bann profesyonnel ankor ki pou train bann dimoun. Mon pa konnen si ou pe koz teknik, si ou pe koz teknik. Sa ki dan studio, sa ki pe fer tou sa bann aranzman, ki msye resaman ki ti al avek zot dan expo, ki dimoun dir, be, tanzantan li menm msye ki ale. I annan sa bann dimoun. Non, wi, i annan dimoun. Sa msye i en arranger ki'n prouve son non. Non, i pa zis li, i annan kantite lezot, wi. Sakenn, ou annan sakenn son sans. Si ou annan keksoz ki pour ou, i pou vin pour ou finalman. Napa personn ki kapab pran sa ek ou. OK? Sa ki enportan, selman lo nivo teknik, se ki i annan bann, i mank lankadreman. Ta defi, en? Kantite pour teknik. Anmenmtan ki nou bann artis i anvi pous zot lanmizik pli o, e menm parey pour Bienal nou pe fer la. Sa kalite lekspektasyon, sa kalite lar pe ganny fer, i pa parey lontan. Nou pe koz prozeksyon, nou pe koz enstalasyon, nou pe koz sa bann kalite three dimensional, whatever, ki mwan menm, mon perdi en pe ladan, mon bezwen toultan pe sey vwar ki pe pase. Ou bezwen bann dimoun ki'n ganny train, bann teknisyen ki travay, bann artis. Artis i vini, i annan en lide, i anvi met sa lide, fer lide vini. Bann dimoun dan bann studio i bezwen ganny train. Sa bann lankadreman ki nou napa. I annan bann lankadreman de baz, mon krwar ki fer isi pour petet elektronik, elektrik, me nou napa. Menm art management, napa sa kalite formasyon isi. Ou konpran? Nou bezwen seryezman rode, par egzanp, oli, mon pa konnen si SBC i annan, ouswa si, me selman oli en real sound engineer, konmsi ki ganny train lo lasyans son osi, apard ki pe mix. Trwa kar bann dimoun ki la i self-train dimoun. Trwa kar. Lightman, bann miksaz, bann nouvo sistenm mikse lalimyer, bann, apel bann light designer, tou sa la i digital konbyen la, tou bann mikser i digital. Konbyen dimoun annan ki dan pei la ki, bon, i annan de trwa. Me konbyen ki nou really train dan bann zafer? I bann defi pour nou. Petet dimoun pou dir, be ki zot pe fer zot? Wi, bann defi pour nou. E nou bezwen, e finansman, nou bezwen annan sa bann kestyon. Si ou get lot zour, en fwa, la Sid Afrik pour train en sound engineer, konbyen i koute, e zoli zafer, ou konpran? E nou bezwen rod lot fason ki mannyer nou repanse ki mannyer nou pou fer arive. Parski en dimoun, petet bezwen rod en profesyonnel anmenn isi, ki ou kapab train en pli gro group, konpran? E, me si nou pa ti kapab fer sa pandan en 3 an. Sa bann lide mon pe dir ou, nou pa fek pans sa la. I bann vye lide, i bann lide ki nou panse. I annan dimoun ganny loportinite pour li fer li, me zot pa'n fer li. E be selman, i annan bokou enstans ki nou mank loportinite tou. So nou pou bezwen aprezan la ki pe ouver, ki aprezan lemonn pe bouz bokou pli vit e i annan kantite lesanz. Se sa lesanz, si nou annan nou la aprezan la, nou annan nou en 20 kek dimoun pe pran par dan Bienal, sorti dan tou pei, dan 19 pei lemonn. Petet osi la demann lanmizik, nou kapab fer bann proze ki ava anmenn bann profesyonnel isi, ki kapab ed nou bann dimoun. I annan kantite sou lespas pour reflesir, mannyer nou bouz la. E sirtou la, nou pa koz bokou lartizana, e sirtou lartizana. Lartizana, i osi en keksoz ki i annan en group dimoun ki ti fer, me zot in konmans vyeyi, i annan bann konmans ale, e nou konmans war bann travay sorti dan bann pei Madagascar, Kenya, ki ti pe sanze met Made in Seychelles. Pa Made in Seychelles sa. E ler zot vini, zot pli bon marse tou, e zot touy sa lendistri ki annan. Msye Savy, mersi bokou. Mon konnen bokou defi ou avek ou lekip, me selman i enteresan akoz ou gard sa lespwar, ou ankor annan lespwar ki zot kapab fer en sanzman lo sa nivo, parey ou dir, fek annan sanzman, restriktirasyon. Alor, mon swet ou avek ou lekip bonn sans, kouraz e osi pour byen al osi. Mersi bokou. Wi, osi, mersi bokou. E mwan, an menm tan, mon anvi remersi tou bann dimoun, tou bann travayer, tou bann artis, tou dimoun ki servi dan lendistri pour zot zefor. E mon dir, annou kontinyen, nou pa pou zanmen konmsi les nou pous an aryer, ki nou pou pous pli devan. Mersi bokou. Mersi bokou. Mersi. Vwala, nou size tre enteresan ozordi dan Tet a Tet, me malerezman, se tou letan ki nou annan. Nou ava donn randevou ankor semenn prosenn pour en lot size. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.